Hello, sakantikon rimchaksoa changsate gitalgipa video-ni bakna. Degimna da·alde na·simangna anga dingtangmancha ia PayPal account-ni gimin anga video-ko ra·baenga. Degimna jerangan na·simang ia PayPal account-ko bank account link ka·na gita man·jaengachim, uarangna anga ia video-ko ra·baenga ne. Degimna na·simang bank account-o na·simang PayPal account-ko link ka·na gita mai dake man·jaenga aro maini gimin ia mai reason-ni gimin na·simang man·jaenga, iako na·simangna anga talatna gita am·enga. Bang·batan na·simang iano caption-rangko, bisongni searangko ba notice-rangko na·song nigija iano PayPal account-o na·simang bank account link ka·engamo. Uni a·sel na·simang mistake-de ong·enga. Degimna bang·batan iano na·simang nichenggija maigija na·song bank account link ka·enga, maini a·sel ong·achim, maiko sea dongachim, ukoba na·song nijamo. Uni a·selo na·simangde mistake ka·enga. Uni gimin gimikan holiday-kode bang·batan maniamo. Uni gimin holiday maniani gimin iano na·simang ua bisongni segipako nibomo name. Na·songna anga screen-o mesokatgen. Na·song screen-o niangna gita man·gen. Na·song skatang iako PayPal account-ko na·simang bank account link ka·na man·jani gimin, na·simang man·ja man·jani donchipaiamo. Indiba na·simang man·gen, video verification ka·na gitaba, na·song video KYC ka·na gitaba na·simang man·aigen. Na·song jajengna gita nangjawa, maini a·sel man·jana na·simang knae ra·angbomo. Degimna na·simang gital mande ong·genchimode channel-ko na·simang subscribe ka·na gita gualnabe, aro bell icon-ko sikdepe all select ka·na gita gualnabe. Jerakode gitalgipa video-rangko anga ra·baengon, na·simangna altuae notification-rangko man·sona gita man·gen, ba skie ra·na gita man·gen. Mo joljol da·ode an·ching topic-ona re·bana. Degimna, na·song iano seako nibo, na·songna anga seako mesokatenga. Degimna iano maiko seenga, na·simang nikenga, Sombaloni mo, Sombal, Mongolbar, Budbar, Bristibar, Sukobar, Sunibar, saldok mangmangsan man·aigen ne. Na·song video verification ka·na ba video KYC ka·na aro na·songni bank account-ko link ka·na gita saldok mangmangsan man·aigen. Sombaloni ichi na·song Sonibalona kingking man·gen mo. Sombaloni Sonibalona man·gen. Ichi somaiara na·simang somaikoba iano nikenga. Somaide na·simang pringni ichi 7 baji Sombal mo, Sombaloni ga·aken. Sombalo pring 7 bajioni ichi attam 10 bajionasan man·aigen mo. Uchi 10 bajini ja·manode man·jawajok, ichiba 7 bajina skangde man·jawajok. Aro na·simang Robibar salo bang·batan iako somai free ong·ani gimin ra·enga. Ba somai free ong·ani gimin na·simang iano KYC ka·na gita joton ka·a, ba na·song bank account link ka·na gita joton ka·amo. Indiba holiday-kode maina bisongba mania. Uni gimin holiday-ni somaiode maming saloba iano bank account link ka·na aro na·song KYC ka·na gita man·jawani ripengrang ne. Uni gimin iano notice-ko nichengisa na·simang an·tangtangni PayPal account-ko bank account link ka·bo ne ripengrang. Degimna na·song man·telaigen, jajengna gita nangjawa, man·aigen, na·simang ia somaiko ja·rike aro salko ja·rike na·simang KYC ka·na gita nanggen. Aro na·song video KYC ka·engon, name dake na·simang background-ko name dake donna gita joton ka·bo. Background-ko na·simang KYC ka·engon na·songni PAN card-ko na·simang ready ong·na gita nanggen ne ripengrang ne. Uni gimin PAN card-ko na·simangni jako ra·bite dongna gita nanggen. Degimna bisong nang·ming video KYC ka·miting somaio background blank ong·na gita nanggen mo. Background blank ong·pech ong·na gita nanggen. Degimna da·o gita dakemna background dake ong·na gita nanggen mo ripengrang mo. Degimna na·song phone-ko doninbana, na·songmo video KYC ka·mitingo bang·ako bisong sing·jawa, degimna na·songni PAN card-ko original-ko na·simang mesokatna gita nanggen mo. Uni gimin PAN card original-ko na·song mesokatbo, mesokatani ja·manode uan ong·aigenok, mamingkoba dakna gita nangjawa. Degimna na·song chi Sombaloni na·simang KYC ka·na gita man·gen, Sombal, Mongolbar, Budbar, Bristibar, Sukobar, Sonibalona kingking man·gen mo. Indiba Robibalode man·jawani ripengrang ne. Degimna aro na·song pringo 7 bajioni ichi attam 10 bajiona kingking man·gen. 10 bajina batjokoni man·jawa, ichiba 7 bajina skangde na·song ia KYC ka·na gita aro na·song video verification ka·na gita man·jawani ripengrang ne. Bank account link ka·na gimiknan man·jawa, na·song somaiko ja·rikgenchim ong·ode man·aigen 100% mo. Uni gimin da·alde iakosan anga na·simangna video ra·baa, bang·batan sing·atenga, mai dake angade man·jaenga nimna sing·atenga mo. Uni giminsan na·songna ia video-ko ra·baa. Degimna da·ode na·simang an·tangtangan dakna gita iako tarina gita ba link ka·na gita changaigenok ine anga bebera·a mo. Sakantikon na·simangni chakchike video-ko nisoanina sakantikon changsatai mitelbea.